Borkong ME School pathoklam along ingdeng 21 Hemphu karcho kejutsi arni kapaman pon. Chinthong Modeni Bongrung arong Nibot Rongker karkli bom. Nijang Karbi Anglong Chinthong Bongrung arong Rongker karkli lake Nibot Rongker karkli padoponlo. KAAC pen Khanduli entry tax ke kekim pon adim along sulut sodak atomon kechap. Borkong ME School pathoklam along ingdeng 21 Hemphu karcho kejutsi arni kapaman pon. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency kepharlo Borkong ME School pathoklam along ingdeng 21 Hemphu karcho pon Jangmi chiklo niphai 14 pen niphai 16 an nithom kepleng angdeng Kiti Hemphu Mukrangpi Rangsingja karcho ajaimek padopon. Bangso Hemphu karcho eme pajang along aluhi man pen KAAC EM Prabhat Chandra Taro lapen ari sangho atum chetongdun. Bangso hem hem arnam Hemphu arnam pu keseng nangkok atheke Karbi Honghari adhorom kirim atum keso laso Karbi jutang dhorom pangtangverji aphansi bangso ason sengponlo. Lasonsi kedamtang ningkan pen karcho bom vangbomsi pining an ke ingdeng 21 kechok aningkan lo pu pen Hemphu karcho pon along Karbi aron barim kerengverji jutang kerengverji aphan nithom amei along chethan chimung ponsi mesen pen mei pachun pon longlo. Akehai Soron Sing Tokbi kurusar lapen mei Hemphu hem hem arnam Hemphu arnam pu athepi en ponsi Karbi Honghari Karbi aso Karbak aso kephi kepleng Hemphu arnam amen en pensi pirthe hache buchelo. Itum Karbi akhei. Karbi akhei jongsi kheiso do nangji, rengdok rengni nangji pulotangte aphrangsi Bharat ahavar along mate pirthe angkang lo. Chini pame nangji. Itum arnam pu Karbi pu. Laso abang arnam si itum abang akhei si nangkirai ma. Asap so lapen akhei. La kecheng pen kejut pirthe nangjot mo pen mo sar. Lasi pini sar an. Itum ladak angbong kun keme mesen. Mo pen reality value itum kachiti unji. IM akehai. Lasi lam lun keme do-an pen sangho kepu alam. Khai jati ang Karbi unji laso abang. Lapen ihang atum pulo mikir. Sodicho pu do, sodicho ke lake anu. Laso alam ni asap si kipu angklo ponlo, Karbi pu ke. Sodhorom peplanglo. Angbong along ta do, aphrang do. Keplang cheng ke Karbi. Angbong along. Bang areng ke lok atum. Lapen laso along abang nelitum ahoklo. Bharat ahavar along nangkachari ahut. Richo, hala sodicho kepu. Karbi akhei, kheiso. Karbi akhei aphan angri angdon nangpidoji. Alam thekdunde apot. Lasi ilitum la shortboard. Lasi halaso ahut pensi. Ilitum ta arnam arni lam chethan. Ilitum aphan mikir pu nangkepu. Seta keplang cheng Karbi. Laso along nelitum non. Itum so Karbi atum ke. Do-an pen seta nelitum labangso aron ke. Ha, pirthe. Hemphu arnam achor ke. Hemphu richo. Arnam achor kedeng an ke. Pirthe thepang pensi. Along ri cheplak itum Karbi pen hemang ta isi ber asonsi theklonglo lasi unity abang ke. Lasi phu atum phi atum. Lapen dak kachingthur theklonglo lasi rengdok rengni ta long. Ilitum. Theklonglo. Neli pudam isa birta kemelo, Karbi akhei ta chongvai kroilo, koloso aron abang ma nangli klemji, chorki chorki. Pirthe athak. Ba koi baida chot pen. Nang ason cheng ke. Lama klemji lasi ning hanglo, mithe kaprek rimdun dok. Methang Hemphu Mukrang apeplang vek, sodicho apeplang vek, Karbi akhei along kedo aporom puthia ateng pensa. Songsar icho arnam nangkesun. Lalo just Akimi kachethan pon alam abang ke. Lapen. Belek akimi alam avelo, mithe. Dais along kedo. Labangso adhorom pen man pen kedo alohi atum. Tradition ateng pensi vanglo. Lapen dhorom a principle Karbi Anglong pen atok ati kedo. Kevang. Karbi arat aphan isi sodhorom arnam korte arnam along pen isi na festival. Dak abang jutang jubat. Karbi aron barim, lun kan, haihui. Aphrangsi neli kipu abang ke. Arnam kardom chot kali dalo. Jutang jubat, haihui. Ipi alam chinghon sena. Si pini nelitum abang ke ahoklo. Ingdeng 21. Ipi alam chinghon sena. Kapadusi. Elam elun jongsi ave pulote. Khei ta ave. Dak laso along ahoklo. Bengso pa jongsi ave pulote. Dongkamukam pen Grayson Timung report, Public News. Chinthong Modeni Bongrung arong Nibot Rongker karkli pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong Bongrung arong Rongker karkli lake Nibot Rongker karkli padoponlo. Bangso Rongker mate Nibot Rongker lake ningkan kethom pensi ephong karkli padopon ponlo. Sonsi apor mesen pen et pachetongdunsi pining lithot pini 16/4/23 arni lithot ta cho-arkli chopijo ponlo. Modeni Bongrung arong Khemari Bongrung asarthe pen kapinkhat ateng pen klemponlo. Modeni Bongrung arong asarthe Pimpo Habe riso pen chetongpet pen Rongker karkli padoponsi Modeni Bongrung arong arat aphan arnam hirjume hangponlo. Nibor Rongker karkli along hako pen aron pensi padamlo. Nibo Dongker Karki lake chodet pen an kanghong padopon. Bangso kanghong vardet aphi mosohra kehir lapen risomar atum rong asarthe aphan bong-e lapen ok langbong chehodaipon. Modeli Bongrum arong Rongker karkli vomu vokat me-et mesen pensi pachunponsi ingsamjin pen pachunponlo. Dongkamukam pen Grayson Timung report, Public News. Mondoli Bongrung arong ningkan 2023 kepleng. Lasi pini ladak nelitum Mondoli Bongrung arong Nibo Dongker karkli pon todap pen non baji 3 apor an nanglelo. Lasi karkli phejo pen ta mesen, lapen karkli phejo pen abangke nelitum thang ningkan 3 angbong sitame kesung-oji aphan kave. Lasi ahoklo, nelitum ladak Mondoli Bongrung arong kedo kesung alam abangke lapu henlo, je nelitum aphan Rongker set sitame nangpilo. Nangpilo sitame non nelitum abang kurusar ahin aphan ra Rongker set nangpinanglang. Lapen nangpinanglang, lasi labangso nelitum achohang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphansi nelitum choningrilo, lasi nelitum aphan nangrappo pusi neli ahin penta nelitum Mondoli Bongrung arong arat atum penta nelitum ta akhalo, lapen nelitum Chinthong constituency ekethom, Abhijit Kro sir aphan tame nelitum choningrilo, lasi labangso Rongker set along aphir biheklang, lasi ajat pen a-scheme sitame nelitum ladak Rongker set amung nang kepachunpiji aphansi alangli MAC sir Abhijit Kro aphan sitame nelitum choningrilo. KAAC pen Khanduli entry tax kekikim pon adim along sulut sodak atomon kejap. Lasonsi pini Khanduli achomang aso atum KAAC pen entry tax kekikim bom adim along vangpaksi labangso tax ke ladak kim pon longle pu ningjesi angton achomang aso atum thurpaksi KAAC pen entry tax ke tar pangthek ketar pon apot sitame phlokjoksi thengdakdak pen me kaichok. Am-i amang arong arat atum pen choningri pon ke KAAC a-team atum vang pen nangchelang nangji kenangsotlo pusi pachini pon. News Desk Report, Public News 24x7. Tibok lang ko ba? Hello. Rung dun jai lo mano? Rung dun jai lo.